Eesti aasta autot on valitud nüüdseks 22 aastat ja see on nüüd 23. kord ja alustasime siin tõesti aastal 2001 Peugeot 206 ja sel hetkel elektriautodes polnud muidugi lõhnagi. Tänavune valik on juba tunduvalt elektrifitseeritum ja kolleegid on juba küsinud, et millal valitakse viimane sisepõlemismootoriga aasta auto. No, võib-olla on see juba valitud, ma ei oska seda veel öelda, aga trend on selle poole, et üha enam on meilgi valikus elektriautosid. Kui esimese aasta auto aastal 2001 valisid veel tehnikamaailma lugejad, siis aastast 2002 läksime üle Euroopa aasta auto eeskujul juba süsteemile, kus selle valib ajakirjanike žürii ja nii on see kehtinud siiamaani ja loodetavasti läheb nii ka edaspidi. Selle süsteemi eeliseks on muidugi see, et ajakirjanikud on oma valikus sõltumatud ja me oleme läbi aegade üritanud säilitada ikkagi seda printsiipi, et meie ei sõltu autofirmadest ja autofirmadel ei ole ka mitte midagi öelda, kas need autod osalevad või mitte, nii et me lihtsalt jõuga võtame valikusse kõik mudelid, mis on viimasel aasta jooksul Eesti turule tulnud ja tundub, et see süsteem on ennast õigustanud. Seekordses valikus on finaali pääsenud siis 3 puhast elektriautot, Kia EV6, Mercedes EQE ja Renault Megane E-Tech, siis hübriidautode poole pealt Honda Civic ning sellist veel klassikalist sisepõlemismootoriga liini edistavad siis veel meil Dacia Jogger ja Škoda Fabia, nii et kaalukauss on juba läinud selgelt elektri poole.